ya dari Kita panggil kencang banget. Iya. Gua di belakang lagi meeting. Wah, waduh, untung nggak diganggu. Makanya jangan suka sembarangan manggil gua, ada waktunya. Wah, ada waktunya. Kira-kira waktunya jam berapa aja tuh? Kalau gua lagi rapet, Iya. suka manggil-manggil. Oh, namanya sibuk. Sibuk. Lagi rapet, Iya, katanya nggak mau diganggu. Lagi bicara empat mata sama orang. paling gua nekuk. Nah, lu mau rapet yang mana nih? Banyak orang. Matanya buta kali ya, dari tadi Gua orang nunduk baik gua. Makanya lihat-lihat. Ya nunduk aja. Ini berdiri kabel nih. Bisa nggak? Bisa nggak? Eh, orang udah mandi keringet no dari tadi udah pada gejang keringet. Nggak siapa suruh. Lah ini dia dari tadi baru nongol. Ya, Udah jam berapa? gua baru keluar. Ini baru keluar. Dari lubang. Gua billahi taufiq wal Ya. Buka juga udah belum. Lah, belum dibuka, udah ditutup. Udah wabillahi taufik aja. Lah belum. Makanya harusnya ngomong nih, banyak orang di sini nih. Ucapin salam yang baik. Biar orang sini pada tahu. Oh, Tadi kita datang kemarin jam berapa? Iya. Abis itu habis salam ngaku dah. Iya. Ngaku, Pak, saya yang nyolong mobil di sono. Salah ya? Ngomong. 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 Eh, gua ada lu yang ngomong. Yang maju-maju. Terkecimpatan orang di depan. Iya. Assalamualaikum. Ya, maaf aja Pak, orangnya nggak ada. Iya, Pak. Tadi habis banget saya, Pak. Habis lebaran. Tadi disuruh ngomong. Lah kalau Kasih semangat salam lingkungan. Buset. Ini kalau punya penyakit jantung, oh, duduk, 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 duduk kayak kereta lewat. Wah, kenal nih, kenal nih, kenal nih. Ngomong banyak amat. Lah, di sini ada UMKM, Bang Haji. Oh. Tuh. Subhanallah. Iya. Iya, mau nyari apa juga? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jawab dikit banget. Kurang kompak kali. Untuk kalimatnya orang pada jawab rame banget. Tanyain di belakang Yang gimana tuh? di depan udah jawab, yang belakang belum. Coba lagi lagi. Tanya lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada pepatah mengatakan, Aduh. yang bilangnya mantun bilang cakep ya. Iya. Ada pepatah mengatakan, tanam kelapa di pinggir kolam, jemur kentang di tempat yang paling panas. Siapa orang yang menjawab salam, mudah-mudahan hutangnya lunas. Utang semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jauh kenceng banget utang pengen lunas. Jangan suka begitu, katanya bohong aja. Alah, dia punya utang motor. Kita doain aja biar ada lunas. Acing dong. 3 bulan lagi. Kan nyombong. Oh. 3 bulan nggak nyombong. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Yang pertama-tama yang saya hormati Sayyidul Bait Bapak Umar. Emang hajatan? Emang apa ini? Ilah ilallah. Apaan sih? Segitu umpaknya panjang banget. Bukan orang hajatan. Apaan? Ini acara di Lebaran Kampung Gambir. Aduh, alu. Eh, lupa. Eh, gue cemburu banget nih apa tahu. Yang model begini nggak kegiling sama anak peteng. Eh, kepikir hajatan. Lupita eh. Oh, ada banyak kali nggak tiga pikir. Ya, dalam acara pagelaran seni budaya Betawi yang berbasis komunitas Kota Administrasi Jakarta Pusat tahun 2023. Ya. Yang diadakan di mana nih? Monas. Di Cilandak. Lu kan Cilandak, buset lagi. Di mana? Gambir. Aduh, itu. Bersama komunitas, lu awas kena kayak. Iya lu. Kalau ini baca sih. Gambir Bersatu. Makanya kita di sini harus kompak, harus bersatu, betul nggak? Benar. Iya. Dalam hal apapun kita harus kompak, Nah, contohnya. Harus solid, Iya. harus kerjasama, harus gotong royong. Setiap ada kebersihan harus gotong royong, betul nggak? Iya. Ada setiap hari Minggu RT RW mengadakan kerja bakti gotong royong. Gotong royong. Dalam hal apapun kita harus kerjasama. Contohnya, di rumah aja kita kalau kerjasama. Wow, maksud saling bantu. Saling bantu. Bini sama suami kerjasama. Iya, namanya bini nyuci, laki jemurin. Kalau malam-malam kita harus saling dorong mendorong. Ya, maksudnya kalau lagi suami Lagi macet, mesti bini dorong. Iya, namanya suami ekonominya lagi seret gitu. Laki macet, bini dorong. Macet dua-duanya siramin oli. Ini jadi kemana sih? Ya, jadi begini ya. Yang saya terima kasih banget nih. Udah hadir ke daerah sini, ternyata orangnya cakep-cakep. Iya dong. Iya. Palanya pada dibungkus. Bukan pakai jilbab, palanya ubanan. Kayaknya orang palanya pada dibungkus, ini pengajian nih. Ibu-ibu pengajian. Iya. Saya bilang. Tadi aja ada hadroh di sini. Ada Iya, hadroh. ada hadroh. Pakai rebana biang. Iya. Bunyinya blak bling blak bling blak blak duduk bling Bling. bling pergi. Lah, siapa yang nonton? Ya, oh, tahu. Di sini yang berbau Islamik. Islami. Magadi. Gua lama. Lama di Arab. Gua waktu itu mondok, Mondok di pesantren. Mondok Pondok Indah. Nah, Iya, pesantren. Nah, iya. Gua disayang sama guru gua. Waduh. Pas subuh gua masuk ke masjid. Wah, nggak keluar-keluar. Oh, saking khusyuknya. Sampai jam 7 pagi. Iya, sholat, ngaji. Guru gua bilang, "Masya Allah, masuk lagi apa?" Kata dia, sholat subuh nggak keluar. Nggak keluar. Bareng-bareng sama santri. Iya. Wah, santrinya pada keluar, gua belum. Wah, jangan-jangan wirid. Wah, wirid. Wah, sampai jam 7 gua keluar-keluar. Waduh. Itu santri tanya sama gurunya. "Eh, Ahmad, ini kenapa nggak keluar-keluar?" Nah, iya. "Lagi wirid, Pak Ustaz." Waduh. Iya. Gua lama, sampai 7.30 belum juga keluar. 7.30? Kata Ustaz, bagaimana? Mesti dong keluar, keluar, ketok. Eh, keluar. Wah. Kaki main sama orang, gua dikunciin. Ya, bukannya wirid, gua dikunciin. Kagak mau keluar karena Gua santrinya jahat sama gua. Awongan gua ngomongin sholat subuh dikunciin. Emang Bang Mas Rumah agamanya rajin banget. Iya. Sholat Jumat hari Rebo udah berangkat emang. Berangkat, Bu. Iya. Lu. Kayak bagaimana? Orang rajin banget juga begitu-gitu amat. Dia kalau sholat Jumat tuh gua kami, ya gua udah berangkat. Dia kagak diduluin sama orang. Gua masang anu karpet. Lagunya begini nih. Magadi. Bang, musiknya di W sama di C. Oh, mana ada? Musik di W sama C. Magadi. Magadi. Lu nggak bisa, lu mendingan pulang aja lu. Ya. Oh, musik pulang Gua aja. tadi nada kemana, dia kemana? Ayo, Bang. Magadi. Nenek-nenek. Rokoknya apa rokoknya? Nah, makasih nih. Pokoknya Samsur. Apa? Apa namanya? Magadi. Ya. Magadi. Ya, tangannya di atas semua. Ngapain? Magadi. Magadir ya Samsun, Magadir ya Samsun, Magadir ya Samsun. Bukannya begitu. Bisa Magadir nanyain Samsu. Itu lagu Arab. Mana ke Samsu Samsu? Gua tadi baru dikasih maklum Samsu belum. Nah, Magadir nyambur ke bisa jadi rokok. Lagunya itu enak. Yang Apa tuh? Lagu Arab yang lagunya kan kalau bahasa Indonesianya ibu. Iya. Ibu. Iya. Ada lagi kalau bahasa Arabnya umi. Umi. Ada gitu. Ada lagi, Mas. Umi. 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 Itu maksudnya Arab. Umi. Umi. Ibu. Ibu. Engkaulah wanita. 13 jahitan. Kedoyan amat. Yang musim hujan. Lah, bukan musim hujan 13 jahitan. Kerja udah di PHK. Buset. Itu bukannya lagunya begitu. Lah, kagak kelar-kelar. Umi, Umi. Ah, setahu, setahu, setahu. Lah, kan Umi ibu juga, Bang Edi. Iya, setahu. Yang nyanyi setahu. Lah, saya lama di Arab dulu. Oh, setahu di Arab mau ngapain? Lah, saya ngangon onta. Nih kalau ngomong onta mah. Nih, nuntut tai onta. Bang ini mana ya? Siapa? Bang si Amang, si Mali. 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 Mali ada lagi ngebet ya. Ngebet anu amplop. Orang sini mah, wah, sopan-sopan. Sopan-sopan. Bukan nyampe aja ribet tanya yang dia yang tua. Bang Haji Mas tuh. Iya. Rusli. Ilah ilah. Tak malu kayak iya sama dia kencing. Naci. Gol. Nah, ya gagol. Bang Naci. Cacing, wah. Baru sampai, Bang. Iya. Yang cewek aku mau. Cewek kan yang tadi ya? Iya, Bang Haji Mas udah sampai. Iya. Sopan sih. Sopan. Iya benar. Eh, bocah. Apa? Masuk masuk no. Gua saking aja bocah kalau nggak gua sampai tuh kan. Ya gua tunjuk-tunjuk gua paling motor. Bukannya begitu, mungkin lagi baru nyampe sini dia terpesona lihatnya. Iya, emang orang sini kalau kita lihatin orangnya walah ramah tamah, Ramah tamah. baik-baik. Baik-baik. Wah, ya itu jangan-jangan orang-orang sini pengajian, Bu, ya. Pengajian udah pasti. Saing ya. Iya. Bini gua Apa? pulang haji tahun 2015. Iya. Lah, rajinnya ngajinya rajin banget. Waduh, pulang dari haji. Iya, Iya. Hari Sabtu ngaji seragamnya kuning. Iya. Minggu dia ngaji seragamnya hijau. Waduh. Dia Selasa dia ngaji seragamnya putih. Iya. Kompak maksudnya. Masa Allah, bikin ngaji kagak utang seragam banyak.